Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ o. Ẹdo ni rre owa kevbe isi, I tu uwa hia o. I tu uwa hia o, Ẹdo ni rre Ẹdo, Ẹdo ni rre iyeke ọvia, Ẹdo ni rre iyeke orhiọn ọmọ, Ẹdo ni rre uhunmwu odẹ, Ẹdo ni rre otọ ẹsan, Ẹdo ni rre otọ ọwan, Ẹdo ni rre ke akoko Ẹdo, Ẹdo ni rre otọ obo, Ẹdo ni rre otọ uzọn. I tu uwa hia fẹfẹfẹ, wa bọ owa, wa bẹ ege, wa bẹ ẹgbẹe, wa bẹ isinmwi ẹro. De owa hia ma, de owa ma, de odẹ ma. Ẹhẹn. Ẹghẹ vbe sẹ ọ na de ya vbe ọghe ima nẹ do. Ẹhẹn, wa gie a na erhunmwu na suẹn o. Ẹhẹn. Eni erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan evba, Osanobua mwa. Uwẹ ẹse o, ne ọ vbe rhie ẹdẹ nẹ rre ima. Ma nẹ do vbe si koko, ma vbe tọghọ ẹvbo mwa, ma vbe tọghọ enegbe mwa, lahọ ne u fiangbe ne ima hia ru na. Lahọ gie ẹmwẹ emwi ne ọ de mu vbe ẹdagbọn mwa, ma ya mwẹ la odaro, ke ẹvbo na ima na zẹ ke na gbẹn. Iwinna ne ọ kan do ya fẹfẹfẹ, a kha ra wẹ ma muẹn yo, lahọ ne u tobọ dọlọ owa dọlọ odẹ yo, odẹ ye ne ima mwa, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ, isẹ. I tu etẹn mwẹ ya fẹ ne ọ ghi rre. Ọ rre evba ghẹ Jackson Jazz, Jackson Jazz ọbokhian o. Ọ rre evba ghẹ Richard Osunde, ọtẹn ima Richard Osunde ọbokhian o. Iran ni kẹre, wa mu okun na tie iran rre o, ọ tie ẹvbo ba egbe o. Ẹhẹn, ne iran do re na ye. Ẹhẹn, a vbe ya wewe ma ẹvbo na ye ẹre na, ọ rhiẹnrhiẹn gbe o. Ka tama uwa zọla ne ọ gberra, na wẹ ne a ru ẹre na, ọ vbe a ye vbe na ru zọla ne ọ gberra. A i gbido, a i gbido nẹ, a do tie odiẹnmwẹ, odiẹnmwẹ ne ọghe ọgbọn ne a ma he ka ta. Odin ọghe ẹmwẹ, emwi ya mwẹ odin. Wa bokhian, eni wa rẹn rre owa, wa eha rre evba, wa tie, wa mu okun, wa tie ẹvbo ba egbe o. Ẹhẹn, wa re nẹ i nọ, wa tie ẹvbo ba egbe o. A vbe rhie ikpiabọ ne ogie, a vbe rhie yọ o, dọghe Ẹdo na ma. Ọghe Ẹdo na gha ma, a rhie ikpiabọ ne ogie yọ o. Wa hia fẹ, wa bokhian. Ẹhẹn. A vbe rre Osagie Oduwa, ọbokhian o, ọbokhian. Wa ghẹ ẹre, ne a khian ru ẹre na, ọ na khin. Ido na gbe kevbe odin ẹmwẹ ọghe ọgbọn. Ido na gbe kevbe odin ẹmwẹ ọghe ọgbọn. Ẹhẹn, ma gbe ido, eva ye nọ khin, a eha eva. Ba vbe guan kan evba odin ẹmwẹ ne a ya Ẹdo ne ọ zẹ Ẹdo, ọghe ọgbọn ne a ma he ka ta. Erriọ nọ o, erriọ nọ o. Ẹhẹn. We welcome all people to Ibota, Edo Moonlit Folklore Gathering. You are welcome. You are welcome. God bless you for coming. I believe everybody is willing to learn Edo. Today it will be riddles in Edo language and the new Edo vocabularies. Riddles in Edo language and the new Edo vocabularies. So you might be able to benefit from it, especially the younger people. Okay, let them sit by you so you can teach them new vocabularies. Ẹmwẹ ne ima ru ẹre na, ẹmwẹ ehan na, odin ẹmwẹ ọghe ọgbọn ehan na, ọ gha ladian vbọ. Wẹ kabọ dian aro yọ o, kabọ dian aro yọ. What we are going to do today, these six new vocabularies are where we are going to choose from. We are going to choose from these six new vocabularies. Kabọ dian aro yọ o. Ẹhẹn. Ẹhẹn, wa dẹghẹ ya. Wa dian aro yọ o. Abusa ọbokhian o. Ehan na, ẹ ma na zẹ emwi ne a ta ẹre na. Wa ye ẹre rre, wa rẹn ya gbẹn ye otọ. Eni wa rre owa, wa dẹghẹ ẹre. Ẹmwẹ ehan na, odin ẹvbo, odin ẹmwẹ ọghe ọgbọn. Ẹhẹn, ne ima na rhie ẹmwẹ ladian ẹre na, kabọ dian aro yọ o. A ghẹ ne ọ ta aro ye rre ya ta. Ẹhẹn, egbe ọre nọ o, a sobọ ye egbe. Ido ma ya suẹn, ido na gbe. Wa mu egbe a, wa mu egbe a, wa mu okun, wa tie ẹvbo rre o, ne iwan rre owa. Ẹhẹn. Iran ni kẹ hia vbe oko. Yes, just Fabro vbo, ọ ma rre, yẹn vbo, Ẹtiosa. Iran ni kẹ gha khama iran nẹ emwi iran o. Ẹhẹn. Ido na gbe, ẹhẹn, ne I wa rẹn rre uwa. Ọ wẹ sẹ, ọ tie ẹvbo ba egbe, tie ẹvbo ba egbe. Ma buyọ buyọ. Ido na gbe. He! Wa gbe Ido, alo. Ẹrriọ nọ. Ghẹ ogba okotọ. Ivbi iye eva ne ọ ke umaghe dee, arriọkpa, a i rriọkpa, oko mwẹ. Ivbi iye eva ne ọ ke umaghe dee, arriọkpa, a i rriọkpa. Ivbi iye eva ne ọ ke umaghe dee, arriọkpa, a i rriọkpa. Oya, wa dekun o. Wẹ nian khuẹn ivbi iye eva ne ọ ke umaghe dee, arriọkpa, a rrie ne ọ kẹre ẹvbo khin. He! He! Osanobua ọbokhian o. Gbido, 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 gbido. Eni wa rẹn rre owa, wa i kha nian. Ivbi iye eva ne ọ ke umaghe dee, arriọkpa, a i rriọkpa. Ẹdo. He! Ivbi iye eva ne ọ ke umaghe dee, arriọkpa, a i rriọkpa. Wa tobọ uwa gbẹn emwi ne ọ wu ewanniẹn ne ọ rrọọ, tobọ uwa gbẹn. Ọ khian o, owo, ọ khian o, eva, ọ khian o, eha, ọ khian o, enẹ, ọ khian o, isẹn, going, ọ khian, going, ọ khian, going, ọ khian, going, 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 ọ khian o, gone. Ọ wegbe a. Oya ma, oya ma hiehie. Ọ khẹke ne ima gha ye Ẹdo rre, ma gha ye Ẹdo rre. Ivbi iye eva ne ọ ke umaghe dee, arriọkpa, a i rriọkpa. Bọdẹ khin. Eni wa rẹn rre owa, wa ye obọ ria. Yaba. Okay. Vbene ima rẹn la mu ladian o. Ma mu ladian o. Ivbi iye eva ne ọ ke umaghe dee, ọre Ukhuerre kevbe Ọghọdọgbọ. Ivbi iye eva ne ọ ke umaghe dee, arriọkpa, arriọkpa, a rrie Ukhuerre, a i rrie Ọghọdọgbọ. A rrie Ukhuerre, a i rrie Ọghọdọgbọ. Ee! Ivbi iye eva ni, Ukhuerre vbe Ọghọdọgbọ ẹre nọ. Na re ne ọ rrọọ ọnii Ukhuerre. Ne ọ kẹre na re ọnii Ọghọdọgbọ. Wa gele gba okotọ ghe Ukhuerre vbene ọ ye, erha rẹn ne ugbo gha ye ke owa. Wa miẹn iran vbe Ọghọdọgbọ, iran wa khẹ egbe. Ọghọdọgbọ. Ọ rre iyeke owa, ọ rre uwu oha. Akọ. A rrie Ukhuerre ne ọ rrọọ, a rrie Ọghọdọgbọ. Ọghọdọgbọ ni uhunmwu nọ o. He, a i ye obọ ba mwẹ, a i deba mwẹ. Hehe. Hehe. Jazzy Jazz. Jazzy Jazz. Okay, ọ wẹ a ru uwere, a i rhie ọghọdọgbọ. Ọgbẹ, a rhie miẹn ọghọ ma gbẹn ẹse. Jazzy Jazz, u ghe vbene a ya gbẹn hẹ o. A rhie ukhuerre, ukhuerre, ukhuerre. A rhie ukhuerre. A i rhie ọghọdọgbọ. Rhunmwuda ẹghẹ vbene a ya gbẹn. Ẹhẹn. Ọgbẹ, ọ ghẹ Jazzy Jazz. Ma i gbẹn eni do wẹ o. Ẹhẹn. Ọgbẹ o, Jazzy Jazz. A i vbe rre evbare. Igbinosa. A rhie iwurre, eh? A rhie ghe ọghọdọgbọ, a rhie uwurre, a rhie ọghe, a rhie ọghe gbọgọdọ. Ọgbẹe, ọgbẹe, Igbinosa, u ma gua gbẹn osokun, wa gbe iwẹn nọ khin. A rhie ukhuerre, a i rhie ọghọdọgbọ. Ọgbẹe, miẹn obọ nuẹn. A i vbe rre evbare, Abusọmwa, ko yọ, a rhie ukhuerre, a i rhie ukhuerre ọghọdọgbọ. Ọgbẹe, ọgbẹe, Abusọmwa vbe gbe. A rhie ukhuerre, a i rhie ọghọdọgbọ, ọ vbe gbe. Miẹn obọ nuẹn, miẹn obọ nuẹn. Ọnii Abusọmwa. Okay. Yo, ma i hẹn mwẹ ọtẹn mwẹ nọ kẹre. Iran hia nọ, iyinmwẹ iran gbe, a rhie miẹn ma gbẹn ẹse. Eni wa rre owa, do wa dẹ vbe ye. Ẹhẹn, a rhie ukhuerre, a rhie ọghọdọgbọ. Iran i ha wa, wa kpe obọ ne iran. Ẹmwata oko. Iye uwa miẹn. Wa ma gie do wi, wa ghẹ wi, wa ghẹ khọn wi. Sian wa hia. Isiagua ye. Ọ vbe dee. Ọ vbe dee. He. Ido ya, ido na vbe khin o, ido. Wa gbe ido. Alo. Wa ka bọ rhan wa sẹ, ya wa. Ẹ? Siluku, diluku. Ido nọ, ido nọ. Siluku, diluku. Wa, wa, wa. Iviẹ vbe wa, wa, wa. Wa, wa, wa. Wa, wa, wa. Iviẹ vbe wa, wa, wa. Wa, wa, wa. Emwi eha a gualọ ọmwa na. Emwi eha a gualọ ọmwa. Vbe ọ rre emwa? Wa, wa, wa. Iviẹ vbe wa, wa, wa. Wa, wa, wa. Emwi eha, owo, eva, eha. Ee! Eni wa rre owa. Gbe ido alo, siluku, diluku. He, nene emwi, nene emwi, iviẹ vbe nene emwi, nene emwi. Ẹhẹ. Siluku, diluku. Nene emwi, nene emwi, iviẹ vbe nene emwi, nene emwi. Oko. Ọ wẹ this one hard o, ẹmwata nọ. Eni wa ni rre owa, wa si egbe vbọ. He, wa rhie iyobọ ne iran. He, siluku, diluku, wa tie ne ediọn rre o, wa tie ighele rre. Siluku, diluku. Ee, avbe iye ima nọkhua, avbe ediọn nọkhua, wa la rre o. Siluku, diluku. Nene emwi, nene emwi, I viẹ vbe nene emwi, nene emwi. A ya kha. Oko. I vbe yọ ni rhie iyobọ ne uwa, I vbe yọ ni ye uwa rre. Nene emwi, nene emwi, I viẹ. I viẹ vbe nene emwi, nene emwi. Oko. Siluku, diluku, ọ khian o. Owo. Ọ khian o, eva. Ọ khian o, eha. Ọ khian o, enẹ. Ọ khian o, isẹn. Ọ khian o, ehan. Goi, ọ khian, goi, ọ khian, goi, ọ khian, ho, goi, ọ khian, goi, gọ. Oko. Ọhan. Vbe ọ mobọ ye ẹre na? Oko. Ẹvbo ma yin mwẹ. Eni wan rre owa, wa hunwan. Wa hunwan. Lọ re o. Ẹmwẹ ha gualọ vbọ. Siluku, diluku. Ọmọ, ẹ ọ rre emwa. Ọmọ. Ọnii ne ọ ka vbọ, ọmọ ivbiẹ, ọmọ ivbiẹ vbe ẹko ọna hin. Ẹko ọna, iye ẹre, iye ẹre. Ọmọ ivbiẹ vbe ẹko iye ẹre. Oko, siluku, diluku, ọmọ ivbiẹ vbe ẹko iye ẹre. Yo, a i deba mwẹ. Oko, oko. Orhunmwu ọkpa yin mwẹ. Jazz, jazz. Jazz, jazz, ọ yin mwẹ. Ọmọ ivbiẹ vbe ẹko iye ọgbẹ. Jazz, jazz, ọgbẹ. Ọgbẹ. Ọmọ ivbiẹ vbe ẹko iye. Ẹmwata, siluku, diluku, ọmọ ivbiẹ vbe ẹko iye. Jazz, jazz, mẹ ọtẹn ruẹn, wa fi obọ nẹ. Ọ werriegbe kpa ee. Jazz, jazz, uyi ua miẹn, uyi ua miẹn, ma gie ọghẹe do wi, ọtẹn ruẹn o. Isẹgua ee. Ọ ma, ọ ma. Emwi ehan ni ka viọ ladian, ba odiẹnmwẹ ọghe ọgbọn. Ọna, iye nọkhua ya siẹn emwi, ikpia i lu ọna. Ọna, iye nọkhua ya siẹn emwi, ikpia i lu ọna. De emwi ne ọnii khin? Ne iye nọkhua ya siẹn emwi, ẹ i ikpia lu ẹre, ẹ i ikhuo lu ẹre. Iye, de emwi ne iye nọkhua ya siẹn emwi, wa kue ẹre na siẹn emwi yẹ, a siẹn emwi. Ẹhẹn. A ya dunmwu ọka, ne a ya sẹ, ne a ya lẹ akasan, a do siẹn, a do amẹ yo, a do rrọọ rrọọ, a do siẹn. Wa ghi siẹn te emwi ni na ya siẹn. Ehe. I khian vbe nọ kae, ikpọ ẹre a gha rrọọ, a do dunmwẹ, a dunmwẹ vbe odọ, a do sa amẹ yọ, a do siẹn, vbe ọ i khin na ya siẹn. Ho! Ẹ i ikpia vbọ na, ikhuo ọ lu ẹre ghe ne emwi. Ọ khian o, goi owo, He, goyi eva. Wa ya si emwi. Goyi eha. Goyi enẹ. Goyi, goyi, gọ. Ma ka re vbe ọdan dẹdẹ, abi? Oye vbene ma ka vbe ọdan. Ahẹn. Ahẹn. Ena vbe iye emwa ya siẹn emwi vbe uko ni, ahẹn a tie ẹre. Ahẹn. A i deba mwẹ. A i deba mwẹ. Jasi Jazz, ahẹn ugbẹe. Ah! Ọmọ gbere, Osunde, ahẹn ugbẹe. Abusama, ahẹn ugbẹe. Igbinosa, ahẹn ugbẹe. Sagioduwa, ahẹn ugbẹe, iran hia wa gbe. Ọkpokpo ni vbiẹ do hia. Again. Isẹgua, ye, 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 ye. Ọdẹgbọmọ, oya ma. Itian wa hia. Yes, yes, yes. Ye, ye, hia wa gbe. Ye do hia wa gbe. Okay. Ọ vbe vbe do. Eh? Ada, a muẹn yi. Agbọn, agbọn. Okay, agbọn kevbe ẹrinmwi ọ dẹghe ẹre. Agbọn kevbe ẹrinmwi ọ dẹghe ẹre. A i rhie ọre, ese nọ. Iye, vbọzẹ i khin? Ada, a muẹn yi. Agbọn vbe ẹrinmwi, iran i dẹghe ẹre. I dẹghe ẹre. A i rhie ọre, ese nọ. He? Ehe, vbọzẹ i khin? Ada, a muẹn yi. Agbọn vbe ẹrinmwi i dẹghe ẹre. Ẹhẹn. A i rhie ọre, ese nọ. A ka gbẹn ne hia ladian ban. Ọ khian o, wo, goyi eva, goyi eha, he, goyi enẹ, ọ khian o, goyi isẹn, goyi gọ. Ma ghẹ ke ne ọ lọghọ, ka ma ka ya. Ka ya, ege wa ba wa dẹghe ẹre. Izobo. Izobo nọ o, ada a muẹn yi. Agbọn vbe ẹrinmwi dẹghe ẹre. A i rhie ọre, a i rhie ọre, ọgẹdẹ nọ o, iyan nọ o, ẹwe nọ o, ọfiotọ nọ o, a i rhie ọre. Ese nọ, ese, ese. A i deba, a i deba ma yi. Ẹhẹn. Igbinosa, ọgbẹe. Ah! Osunde, ọgbẹe. Iyọnọ, Abusama, ọgbẹe. Jasi Jazz, ọgbẹe. Sagioduwa, ọgbẹe. Ya wa gbẹ. Ivbi Ẹdo. Uwa ma, uwa ma. Wa kpobọ ni ya o. Isẹgua, ye, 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 ye. Ẹdo gha ma, isẹ. Yo. Yo, yo, ọkpa na i kẹ o, ọkpa na i kẹ. Ọkpa na i kẹ. Gẹ o. Ee, ọnọna ya dia ghe ọmwa ne ọ ra ọna o. Ee, Ẹdo. Okhuo i lo ọna. Ẹhẹn. Okun, irri, oruru, ẹ i gia ya ruẹ ọnọna, ẹmwata. Ẹgbo ẹrinmwi, ẹ i ikpia na lo ẹre. Ee! Okhuo i lo ọna. Okun, irri, oruru, ẹ i gia ya ruẹ, ẹmwata. Ẹgbo ẹrinmwi, Ikpia na lọ ẹre, ikhuo rhie odọ. Oko! Ehe, vbọ dian ghi khin? Emwi ne okhuo lo, ke oru, ke irri, ke okun, ẹ i gia ya ru emwi na na. Ikpia ne ọ vbe lo ẹre, ẹgbẹe ẹrinmwi iran na lo ẹre. Ho! Ikhuo lo ọna, ikpia ọkpa lo ẹre. Iye, ẹgbẹe ẹrinmwi, a na ya lo ẹre, ọnii ye emwa na, ikpia na lo ẹre, ọ wegbe, ẹmwata, ọ wegbe. Ọ rre usun emwi ne a ka gbẹnnẹ ladian ban, erriọ wa nọ. Ọ khian ro owo, going. A ka gbẹn ladian. Ọ khian ro eva, ẹhẹn. Ọbokhian ro, a na khin. Nọ da rre na. Matilda, ehe. Ọbokhian ro, Matilda o. Ọ khian ro eha, going, eha. Ọ khian ro enẹ, going. Ọ khian ro isẹn, going. Ọ khian ro ehan, gone. A ka gbẹn ladian sin o, ẹ na wẹ wa gba okutọ wa ghẹ ẹse. Emwi ni ikhuo lo, ikpia ọkpa lo ẹre. Uhi udin, uhi ini, udin ini, uhi udin, uhi udin. Emwi ne a ya hin udin, a tie ẹre uhi udin. Ẹ i rhie ya gba, ẹ i oru a ya wẹ, ẹ i okun a ya wẹ. Emwi ne ọ ke gbe udin rre, utakpa ẹre, a hia na ya ruẹ uhi udin. Emwi ne a hin udin, ọ uhi udin. A wẹ ẹgbẹe ẹrinmwi, ikpia na lo ẹre, wa hin udin, u na hin udin. Ẹgbẹe ẹrinmwi nọ, ẹ i re emwi ne a ya ku. Ọ gha rre uhunmwu udin, ọ ye emwi ne ọ i dẹghe ẹrinmwi, ọ vbe ya dẹghe otọ. A i ya ku. Uhi udin, a i gbe ẹre, a i deba mwẹ. Humphrey Igbinosa, uhi udin, ọ gbe. Humphrey Igbinosa gbe o. A i vbe do, Abusọmwa, ọ vbe gbe. Uhi udin, ọ gbe. Abusọmwa vbe gbe. Abusọmwa vbe gbe. Iran eva gbe. Igbinosa kevbe Abusọmwa. Andrea Mato, Okoyọ ọbokhian. Ima khian wẹ fo na yere, wẹ so na yevbe ikpọnmwẹ. Iran eva nọ gbe, wa viọ obọ ne iran. Wa wẹrẹ egbe kpa ee. Uyi wa miẹn. Isẹguẹ, ye, ye, ye. Evba ni ma na fian wan ọghe na, ne ẹ do tangbe. Wa miẹn ido eva na gbe, ivbi iye eva na kuma ghe ne, a rhie ọkpa, a rhie ọkpa, a rhie ikhuerre, a rhie ọgọdọgbọ. Si luku, di luku, ọ ma viẹ vbe ẹko iye. Ọ wẹ so, ọ rhiẹnrhiẹn gbe o, wa rhie ikpian bọ nogie yọ o, ẹgie lahọ, wa viọ ikpian bọ nogie yọ, wa ya kha wẹ, ọghe Ẹdo na, ọ rhiẹnrhiẹn gbe, ọ ma, ọ yọ owa. Do ma vbe rhie yọ, ọ vbe ma. Họn, wa be vbe aro, yare, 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 yare. Etẹn mwẹ ne ima gba do ruẹ, wa hia fẹ itian wa o. Ẹhẹn, Andrea Mato, ẹmwẹ mwẹ wa di ima kẹghẹ rria dee, ọbokhian o, Osanobua o, la wa di ikpian bọ nogie yọ o, na kha ghẹ ọna ma o, ọ yọ owa. Ẹhẹn, Abusọmwa, ọbokhian o, Osanobua, ọbokhian o, Matilda, ọbokhian o. Ọbusọmwa ọbokhian, Sagionuwa ọbokhian, Jasi Jazz ọbokhian, Igbinosa ọbokhian, Osunde wa ka rre ọbokhian o. Itian uwa hia, itian uwa hia fẹ, uyi uwa miẹn. Osanobua fiangbe uwa, ẹdagbọn uwa. Ẹdo ne uwa, ẹghẹ ne uwa mu ne Ẹdo, ne ọ ghẹ do vbe ya na la odaro, Osanobua vbe rhie ẹghẹ ni ne uwa, ne ọ wa ya la odaro. Ẹhẹn, ne iwinna ni rre owa, eya vbe a ye ne uwa, afiangbe wa gha miẹn, a la odaro wa gha miẹn. Ẹhẹn, ọ ghẹ do hia fẹ, wa gie ma ye egbe hia họ ẹre, ne a ya dọlọ Ẹdo yi, ne a sẹ Ẹdo vbe odieke. Wa gha biẹlẹ ba emọ o, wa gha biẹlẹ ba emọ, ẹvbo vbe hia iran yọ ni sẹ ọmwa, ẹo, ẹ i emwi hia ya sẹ ọmwa. Emọ ne a biẹ na, okhuo ne a rhie na, emọ ne a biẹ ọdọ na ọnrẹn, ọghe Osanobua nọ, a kha rre Osa na ya ne iyẹn. Ẹdo vbe a biẹlẹ ba Ẹdo, vbe a biẹlẹ ba Ẹdo, Ẹdo vbe a buyọ buyọ. Ẹhẹn, wa hia ma, ọ gha gba ne uwa o. Ọba ẹguae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha i tọ ikpẹvbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, u gha ghi gha ma. Ọ yọ kpẹ ọmwa udugie, ọba ghi lobọ ẹre fo isẹ. Ọba gha tọ okpẹre isẹ, isẹ. Wa ya vbe ọse, wa gbe baba do, wa gbe iye do, wa gbe etẹn hia do. Ẹhẹn. Wa vbe sa ya ma na vbe ruẹ na, wa vbe gu ẹn gha re, a i gha re, share, share, share. Ne emwa vbe mwẹ emwi ke na miẹn. Ẹhẹn, uwẹ ọkpa dẹghẹ, ye emwa vbe dẹghẹ. Ọ ma vbe khian uza nọ do. Eni ọghe Ẹdo ne ima gbẹn, a vbe do gbẹn. Ẹhẹn, wa ya fẹ, wa bye bye.